Kalau na tola itaha gi udah kami to. Turunkan, turunkan. Langsung ya, langsung ya. Tes, satu, dua, tiga. Langsung lah, restu ya. Apa mimpi itu. Apa sama satu betul isa? Sama satu dulu, boy. Dai, dai. Tes, satu, tiga. Noa, noa. Bule-bule da, bule-bule dobu ma todo bua. Todo bua tellu ma. Oh, isa. Lau, ama ina ba talifusö na masa bakha Zo'aya, da tahalö khöda wa'ahono dödö, da tabörötaigö lala halöŵö. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 413, lala Sowanua ba Danö. Sowanua ba danö ha sikoli manö. Sowanua ba danö ha sikoli manö. Oi dozi molombase na tobalu tanö. Oi dozi molombase na tobalu tanö. Andrö wa no fahöna lewatö ba danö. Andrö wa no fahöna lewatö ba danö. Na ha golombaseŵa wombalo inötö. Na ha golombaseŵa wombalo inötö. Tahonogö dödöda. Ya falukha ami wa'ebua dödö ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Yaduhu. Ya'ami ira talifusö, me no omasi Lowalangi sokhö fa'auri, no ihalö khönia zatua andre sotöi Sarudi Hulu. Andrö börö da'ö tatanö ia ba danö, gawu-gawu da'e ba si tobali gawu-gawu zui, ba tabe'e ba danö mboto andre. Tanö ba danö, awu ba nawu, gawu-gawu ba gawu-gawu. Yesu Keriso zangorifi ya'ia, da'ö zanusugi ya'ia ba luo satunia. Yaduhu. Imane taroma li Lowalangi ba zura Yohane faza 11 ngawua 25 irugi si 26. Imane khönia Yesu, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri, samati khögu ba auri heŵa'ae mate ia, ba dozi sauri samati khögu, ba lö mate irugi zi lö aetu." Ba si manö göi ba zura 1 Korindro faza 15 ngawua si 42 irugi 44 ba ayati si 57. Sobou nitanö ba si lö bou nisusugi, si lö töi nitanö ba si solakhömi nisusugi, si lö abölö nitanö ba sabölö nisusugi, boto si so noso nitanö ba boto si so eheha nisusugi. Ba nisuno Lowalangi, same'e khöda femöna andrö, moroi khö Zo'aya ya'ita andrö, Yesu Keriso, mangandrö ita. He Lowalangi sebua si lö aetu, tenga Lowalangi si mate ndra'ugö, Lowalangi sauri. Khöu auri fefu zi no molombase barö danö. Andrö ma'andrö khöu ba wa'ebua dödöu andrö, tayaigö khöma wa'ata'uma wa'amate, ba fa'ata'uma lewatö. Ba böi taya khöma zatulö famati, ba tödö si lö sinegu. Börö Nonou Yesu Keriso, me lala Ia me fa'aduhu ba me fa'auri. Tologa Eheamö ena'ö matörö lala Niha Keriso sindruhu. Fa'ohahau dödöma wa'amate, ba ena'ö molombase ndra'aga, irege öbokai lewatöma, ba ösusugi ndra'aga, ba wa'auri si lö aetu andrö. Börö Yesu Keriso So'aya ya'aga, Sangorifi ya'aga, endronga lida ba wangandrö Zo'aya. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döiu, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Khöma si rugi ma'ökhö be khöma ma'ökhö andrö. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba sala ba khöma. Böi ö'ö ndra'aga wonandröi'ö, efa'ö ndra'aga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö mbanua, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Iada'a na tefalua ba wame'e tambu, ba si oföna mabe wa'aboto ba dödö, wa famalua fanebu tambu andre tenga fawuosa ba zi no mate, ba tenga göi famahowu'ö si no mate. Hiza'i ba wamasugi ba dödöda, wa dozi niha moroi ba dambu, ba mangawuli ba dambu. Andrö wa mufaogö daroma li soguna ba wangaro tödö zoroiyomo, ba hegi niha sato ba khö Yesu Keriso. Mabe ginötö moroi ba keluarga, ba si manö göi ba gotaluada si no so ba nahia andre, ba wame'e tambu si fao taroma li. Sehingga sudah selesai. Engkau telah mengakhiri hidup yang baik bersama dengan Kristus. Tenga faigö. Oh. Lau ba na lö hadia sa'ae da tatohugö, da talau manunö tou-tou zinunöda mege lala sowanua ba danö. Yesu böi famalö wa'omasi khögu. E Yesu böi famalö wa'omasi khögu. Ya fa'ohahau dödö wozu wa'aurigu. Ya fa'ohahau dödö wozu wa'aurigu. Khöu Yesu wa'aurigu ba wekoli andre. Khöu Yesu wa'aurigu ba wekoli andre. Irugi zi lö aetu ya khöu ndra'o sa'ae. Irugi zi lö aetu ya khöu ndra'o sa'ae. Taono dödöda fefu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö. Ya Eheha Ni'amoni'ö zanga'aro'ö ba sondrara tödömi, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba hörönia khömi, ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. Yaduhu, ya'ahowu fefu. Si manö khöda lala halöŵö ira ama ina ba talifusö, ba sambil tebalugö tambu, ba da talau manunö moroi ba buku zinunö numero 503, Ba No Ufili U'o Yesu sara dua tölu. Ba no ufili u'o Yesu, ba no ufili u'o Yesu, tebai urö, tebai urö. Erö awögu ba gulidanö, tebai uröi, tebai urö. Erö awögu ba gulidanö, erö awögu ba gulidanö, erö awögu ba gulidanö, tebai uröi, tebai uröi. Uröi lakhömi ba gulidanö, uröi da'ö, uröi da'ö. Uröi lakhömi ba gulidanö. Uröi lakhömi ba gulidanö. Uröi lakhömi ba gulidanö. Uröi da'ö, uröi da'ö. Ba röfa Yesu soso dödögu, tebai uröi, tebai uröi. Ba röfa Yesu soso dödögu. Ba röfa Yesu soso dödögu. Ba röfa Yesu soso dödögu. Tebai uröi, tebai uröi. Böi tefamalö wangandrö-ngandrö, böi teböhöi, böi teböhöi. Böi tefamalö wangandrö-ngandrö. Böi tefamalö wangandrö-ngandrö. Böi tefamalö wangandrö-ngandrö. Tebai uröi, böi taböhöi. Böi tafamalö ba nono Yesu, suno Ia, haleluya. Böi ita famalö wanuno Yesu. Böi tafamalö wanuno Yesu. Böi tafamalö wanuno Yesu. Suno Ia, haleluya. Lau khöra ama khöra ina, tola tafuli ita ba nahia zamösana, taröi da petugas sebagian madai. Saohagölö.